บ่าสมกรุบหนึ่งจุดเรียบชูนดาวบองโอนปกไม้อมเงินกุญแจเจตาอยู่จนจุดเวนารีออนโลกโลกไส้ต่างอ่ะจิตีกรุบหนึ่งจิตีรอบอ่านบ่าในครั้งไงนี้คือยมจังบังไฮปีได้มวยกันหลายมิโลโต้จังจุดเรียบชูนบองโอนเยอะนะนะแต่ก่อนเมียนจำนาปารอมให้กอดจังติดในกวาดกรองให้ได้นั้นคือสรุลให้ด้วยจิตบองโอนเคยทราบไว้นี้คือจิตเราแต่ยืนโฟดำหนาวจังเมาปีเลิงสต็อปบันนอนบ่านี่คือปีเล็กจากการบ่าแต่จำคอนนั้นคือปีเล็กจากการแต่ยืนโฟดำหนาวจังปีเลิงสต็อปบันนอนเมาคือดอนนั้นคือเมียนដាក់ផ្លាត្រង់នេះមួយដាក់ថាមន្ទីរសាធារណការដឹកជញ្ជូនខេត្តបាទអញ្ចឹងនេះកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅតាមច្រកហ្នឹងតែម្ដងហើយផ្លូវនេះផ្លូវកស៊ូស្អាតបាទកស៊ូស្អាតហើយបើសិនជាបងប្អូនមានចំណាប់អារម្មណ៍គឺពីត្រឹមហ្នឹងទៅដល់ដីដែលខាងខ្ញុំចង់លក់ហ្នឹងគឺជិតទេប្រហែលជាគង់អាច500ម៉ែត្របាទនេះគឺជាឃ្លាំងធំបាទខ្ញុំមិនដឹងថាគេដាក់អីដែរបាទប៉ុន្តែនៅជុំវិញនេះគឺមានច្រើនបាទមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋច្រើននេះគឺជារមណីយដ្ឋានបឹងដំណាក់លួងបាទបឹងលួងចិត្តបងប្អូនយើងណាដែលគាត់ខូចចិត្តពិបាកចិត្តហើយនឹងសង្សារបែកសង្សារខាងប្តីខាងប្រពន្ធអីគាត់អាចមកកំសាន្តលេងនៅបឹងនេះគាត់នឹងអ្វីដែលគាត់ពិបាកហ្នឹងវានឹងមកដូចដើមវិញហើយព្រោះថាគាត់ដាក់ថាអាហារដ្ឋានបឹងដំណាក់លួងចិត្តបាទដំណាក់លួងចិត្តបាទលួងចិត្តយើងកុំឲ្យយើងនេះហ្នឹងណាអញ្ចឹងឃើញថាបងប្អូនយើងចូលមកញ៉ាំច្រើនបាទអញ្ចឹងយើងធ្វើដំណើរមកគឺយើងនឹងឆ្លងកាត់ឃើញនៅអាហារដ្ឋានបឹងដំណាក់លួងហ្នឹងហើយហើយមកយើងមកបន្តទៀតមកយើងនឹងឃើញមានផ្ទះបងប្អូនជាបរតយើងគឺខ្ញុំអត់បានស្គាល់ទេបងប្អូនមើលមកទីសភាពស្អាតណាស់តាមផ្លូវណាបាទហើយនេះគឺជាផ្លូវដែលចូលដែលយើងធ្វើដំណើរចេញមកពីផ្លូវវៀងក្រុងបាទផ្លូវវៀងក្រុងនេះគឺជាផ្លូវចូលនៅក្នុងមន្ទីរសាធារណការបាទនេះគឺជាខាងមន្ទីរសាធារណការយើងនឹងឯងបាទសាធារណការខេត្តបាត់ដំបងផ្លូវចូលសតិកស៊ូមានទឹកមានភ្លើងអីមកអេមតែម្ដងបាទហើយយើងមានឃើញថាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងគាត់បានអញ្ជើញមកនៅច្រើនហើយនៅទីតាំងនៅកន្លែងម្ដុំទាំងនេះគឺអាកាសធាតុបរិសុទ្ធល្អបាទវាស្រូបយកនៅក្លិនធម្មជាតិដែលមានពណ៌បៃតងស្រស់ថ្លាបងប្អូននៅទីនេះគឺច្រើនតែមកហាត់ប្រាណបាទហាត់ប្រាណដើរហាត់ប្រាណជុំវិញនេះវាព្រោះថាវាអត់មានខ្យល់អីអ៊ូអាប់ឲ្យយើងនេះទេបាទទេសភាពនៅត្រង់នេះស្អាតមែនតើខៀវខ្ចីអញ្ចឹងរហូតពីមួយខែទៅមួយខែគឺខៀវខ្ចីស្អាតអញ្ចឹងបាទហើយអត់មានគឺសន្តិសុខវិញគឺស្ងាត់ល្អអត់មានក្មេងបងតូចបងធំក្មេងពីលក្មេងអីមកអុកឡុកអីនៅទឹកដីម្ដុំហ្នឹងទេបាទស្ងប់ស្ងាត់សម្រាប់បងប្អូនយើងដែលគាត់ចូលចិត្តណាបាទចូលចិត្តស្ងប់ស្ងាត់បាទនេះគឺជាផ្ទះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ស្គាល់ទេបាទនេះហើយគឺជាកន្លែងដែលយើងចូលមកបាទនេះគឺជាកន្លែងដីដែលយើងបងរំលោះនឹងឯងបាទដីនេះគឺខ្ញុំបានបងរំលោះចេញមកពីក្រុមហ៊ុនលឹមសរននេះឯងបាទតែប៉ុន្តែយើងបងដាច់ហើយហើយបងប្អូនមើលនេះគឺជាផ្លូវចូលហើយចំណែកខាងផ្លូវនេះគឺទាំងអស់ហ្នឹងគឺ8ម៉ែត្រដែលគេចាក់វិតុងឲ្យណាបាទពីត្រឹមនេះមកដល់ត្រឹមនេះហ្នឹងគឺ8ម៉ែត្រហើយ8ម៉ែត្រនេះគេនេះគេបានរៀបចំលូឲ្យហើយបាទហើយនៅក្នុងខាលជាតុងកលាខែទៀតគេបានចាក់លូអាគេបានរៀបចាក់វិតុងបាទអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគេមានបង្គោលភ្លើងមានលូមានផ្លូវចាក់វិតុងបាទចាក់ផ្លូវ8ម៉ែត្របាទនេះគឺជាផ្លូវចូលប៉ុន្តែឥឡូវនេះគេអត់ទាន់ចាក់ទេគេរៀបថានឹងចាក់ហើយបាទបងប្អូនទាំងអស់យើងអាចទស្សនាមើលបាននៅគម្រោងមួយនេះគឺល្អមែនទែនបាទកម្រល្អមែនទែនសម្រាប់បងប្អូនយើងដែលចូលចិត្តស្ងៀមស្ងាត់ហើយត្រជាក់បាទបងប្អូនយើងមួយចំនួនគាត់នៅផ្សារគឺគាត់
áp chỗ chất tế lưu sâu sầm lên long lan một tô hay ở thoát ná con nâu lưu sâu sầm lên nó còn đâu xả nát xả bằng chục xả ấy cất hình cho đó nữa ba phần tay bà sân thì con phu mà đu nâu chết còn mẹ rõ mũi thật lại sọc là bà mình chẳng để xa tay nhưng miền ở đây nâu tí nóng cứ miền ở tí lố phần tay nít cứ nhóm con tại trong bằng hai bạn bong ôn ở lục lục xây chẳng ở đại miền chẳng nạp ở rõ mà nè à nhưng bạn bong rộng lục thì môi nâng khang trong phần lùm xả rõ nóng cứ đạch hay ở nó không nên cứ kiên trọng bạn phạm đây để nhóm chọn đủ chạy nắng chẳng bà sân chị bóng ôn miên chùm nắp ở rõ mấy xông tổng đẹp một lòng tam ở lê tu được sạp thằng lớn màu bà hay ở ní cứ chưa đây đây nó khẳng nít tràn lâu đá còn tay cái lũ ổn dù hai thì vô ra cái nhóm bóng rộng lúa nắng dạy cái bay cho nam hải bà phần tay đã xa ta lâu nắng cứ dương mình càng quạt khát hay được chứ nếp có chọn phải chênh đầy nắng ở bóng ôn dương vinh hay bóng ôn để phần miền trình nạp ở rõm á phần miền trình nạp ở rõm khuyên thị sạch thiê khuyên nhà ca sạch thiê nâu đồng bón nâu gọi lại ní còn chọn bàn ấy xôn phần chơi nhờ tệ tôn tam đầy tù sạp nhóm màu bà hay ở tay đấy đây nè thu thay mình tên xâm rạp bóng ôn chứ xếp bóng ôn dương tư tay nâng riêng ở phía bì phía hái bà có tư tay nâng riêng ở phía bì phía hái rưu mùi gặp bóng ôn khác còn nó ngay bà còn nó tam sọc xem xên chẳng tớ quạt tròn bàn đầy mùi lô tôi là môn xâm rạp ở phôn trao quạt nà riêng nâu ti rôn khá đó nè bà về cầm ói quạt bà chua đầy chua lấy à chua tẹt chua lấy kê nấu dân của bà ấy dân tình đầy mặt lại nó vô đầy là lỡ vì riêng tu thu thoại đá cái tu lô vụ ấy luôn chẳng bà chẳng có đi hà ra quạt nâu xâm phô luôn quạt nâu ải thông quạt nâu bẩn non quạt nâu mỏ cô ra tận nằm đô cùng riêng nông rất ấy quạt chẳng bàn ấy cứ êm mòn bà lôi tay mà đòn nếu cứ ở trong cổng phong ta thọ tàu hàng sát nó không nếu cứ chuyện đấy đây đây từng ông nếu cứ bài một tàu ở tàu cao bà bài một tàu thanh nó hay nếu cứ chi sát bà hay sát nếu cứ dừng ai prapra tàu call pi sát nông ban đôi chân prapra tật prapra ấy bọn ôn nó dừng prapra tật prapra ấy cứ dừng rùa bọn ôn mơ nó mới chung với những ca sĩ hiện thọ mà chiết khiu sẵn ngắt tại mà đón sầm đạp bọn ôn dưỡng người con ta tha nâu ti đùm khai từ cả nâu ti bị trộm xuống ấy quật u áp ấy cứ quật ai mà bàn bà nếu khi trong vào trong pro là bọn ôn ti bẹ con thì mùi năng ở trường mở và nếu khi sạc bà sạc khung và tật lá lá quen tại mà đó dương ai pra pra bán hay tất nít cứ ở riêng tế và khu prang khu bà xa hay sáng nít cứ kì ở lộp tế và kì tục ở bóng phá ôn dương pra hay và xin chị bóng phá ôn nguyên chùm nạp ở rõm ấy bóng phá ôn công plích nít tệ tôn mà là ở nhóm pro tầm mộng trực tiết để quan trọng mùi năng video nâng bá nên cứ dưới đây và bóng phá ôn nít cứ dưới đây đà nhóm chẳng lúc tầm miên bình đạo ấy nâng bà nên nâng đây trăng trăng lại nâng ấy ba trăng lại nâng ấy nếu kia à nếu phi trăm nít mà đào trăm nít kết tục ở phía đà nâng thì luôn phi mát nếu kia chụp lòng phá kế lòng nhóm cứ nâu trăng lại nít nè nâu trăng nít phi rộp phi nít máu thì cô nít máu đọc cô nít hay tưởng ốc cư miên ở phi lòng ba tưởng ốc cư miên phi lòng hay đồng lại nâng cứ thu thoai mình tên ba lâu nó bong ôn dương mau bong ôn dương cứ có ai chơi mau mơ bán bay mà dân chiến hay mơ tao video nó có bàn tay nick cái chị sạc bà nick cái chị nick đẹp nhom họ chom thì mốc tay mà đón họ chom thì mốc cứ bị trầm và cô trăng nick hay nick cô trăng nick lại mau để nhom đạn nắng và cô trăng nắng mà đòn nở trăng nick bà đòn trăng nick chẳng bà sân chị dương ở dậy tham bậc cô càng nét càng nét cứ bị ắt cho tí bà trong này mình cô muối mà đào cô càng này bà gì nên cô mà đó nên đẹp cô này bà nó bậc cô năng hái mà đào bậc cô này bay bậc cô năng ai chẳng à ní cứ miên ở chầm luôn buôn mai cả lá bà đây ní buôn mai cả lá đây ní buôn mai cả lá tặng ấm của buôn mai hay bao cô ai cho một lon của bà đấy hay chầm đầu ní chầm đầu ní cứ đọc phòng mùi mát đọc phòng mùi được đọc rắm nhưng thích ba đấy ba mình đọc rắm đọc phòng mùi đang ngay
hay dương nâu đằng hàm đây nó lâu trên chỗ thằng ní pi mét bà nó trên chỗ thằng ní pi mét hay cái lại ní khi chi đây sạc bà ní đây sạc hay bà phê là đâu răng ấy vẫn dừng ai chỗ lên đi ba cái lại ní ấy vẫn ba đong tập đong ấy ba như đây bà hay dương mơ mà một thời tiết bà thì cái dịp lâu và lâu đại kỳ ăn ngon mà vừa thì tiền tiết đây được ăn cái tinh này cho hai và lại hỏi một bong thì dù đại hỏi nó tiền ít bong bảy năm chiên hỏi và thầy tiền tiết kia năng chạm nó bị tông mà nick mình một lần mình thấy sao cả thầy bong ôn dưỡng mình đâu mua chỉnh đồn hỏi mình đôi chia ở thằng nick mình một cửa xá pi cửa xá bảy cửa xá bốn cửa xá nick cầm phong đẹp phơi và nick cầm phong đẹp phơi chẳng bà sân chia bọn phụ ôn dưỡng đó nè đại miên tình nạp rõm chẳng bán đấy hay nâu tì ngặt lõ và chạy chất và chạy bè đốn cứ bọn phụ ôn ai tình nạp tầm đồn chỉ mùi nằm lấy từ sạch hàng nhóm màu ba nhóm nằm chun tầm mớ rưu mùi cầm bà sân chia bọn phụ ôn ai mơ khơi nâu video nâng hai ba mơ khơi nâu video nâng hai chẳng tầm mơ khu ôn ánh cầm bán bà sân chia sở lãnh hai bên chất hai bọn phụ ôn ai để tôi mời chị mời nhóm mới để dạy cho cha nghĩa là phải bọn chị mời nâng lời bọn phố trong ban tăng phi long nâng cầu bán trong ban tăng mực long cầu bán này đồng lấy thu thay chung bọn phố ba hay đẹp nhóm mình bên chị đẹp phụ chê mình ấy tế cả vì muốn cư dân trong ban đây nâng nâu cả lại nâng cư cả lại ngạt lõ của ní ní nhóm nâu một bục lâu hình chắn cư việt long nâng xùm lệnh làm phê ba ní cư cả lại chê nhóm để chăm phọt thêm màu nâng ba việt long lan long ấy tích trong tình nữ nơi lại nâng cao phần ta là để xa tại miền ca quạt hạt lối chẳng cao ông kêu buồn yêu đào bóng ôn bà xây ông miền minh chú trai dây trai dù chân dù gần đi ở lô bà xây xa xa nữ xa đại quạt miền thái vị ca trong nơi lại nâng cứ ai quạt ai chơi mà ban hay chỉ trong trái cơ sông ọc quân xâm rạp bóng ôn tầng ọc nít đại quạt bàn mơ video nít tăng vụ đám bảo chóp chỉ trong trái nít cơ sông chương phố bóng ôn chụp kết tên năng sức đầy sốc sức đầy chùm ran ai dù quen dừng chú sắp thiệt lo rồi xin miền ban thực hiện được chung chùm đông chùm ra nằm trong trong cửa xa ba ọc quân chùm riêng lia.